Tan ka muko apo yang video? Apa sih, Ed? YouTube sih, Ed? Oi, tapanggang onde badannyo dek api. Untuang isuak tapanggang badannyo dek api. Sama-sama mati. Bapasan jolah Bang Dodi saketek, kalau aden Buyuang Atuik, pangartian urang nyo salalu manjaga parasaan saseorang, ya. Kalau ambo agiah di siko, baa pulo parasaan pantai biko. Ndak samo dek Buyuang Atuik doh, samo bagi ya kaduonyo, ya. Baitu bana pasan sabananyo. Bia sudah Dodi ndak punyo perasaan. Hah? Bang Dodi, itu bonahlah nan Buyuang Atuik tu, itu ndak ado urang baparang ladiang. Baitu bana pasan sabananyo, ya. Walaupun Mama Sati Farida mantan, Mama Sakila nan ambo pakai kini, nan adil ambo tu masih ado juo baru, ya. Hop. Tai. Ndak baitu doh, Pantai. Agiahlah ATM Bang Dodi tu baliak, nyak ATM nan merah ado tayah, ya. Pasannyo, Buyuang Atuik bana. Lanjut. Dek Abang Sakila, tolong dangakan. Dek Abang Dodi, baitu lo. Dek Abang Dodi, baitu lo. Indak mungkin rasonyo ka den agiahkan. Dek alah diagiahannyo kabake ambo. Kok Abang Sakila maagiah ditarimo juo. Iyolah, di lagu Rito Panjang, saketek pulo bari caca, kok gadang bari bungkuang. Kito angkek kandak salanjuiknyo, kandak darinyo, Papa Dede bana, bakandak lagu ciek ka lagunyo, Baburu Babi, tolong Wati naiak di lagu niko. Danga dek Wati jaleh-jaleh, imak dek Wati tanang-tanang. Wati, weh, wajah cantik mempesona, adakah anugerah bagimu? A, antara engkau dan aku masih ada keping-keping cinta kau simpan. T, tetap wajahmu yang kau pancarkan antara dua bola matamu mencerminkan bahwa engkau akan menaburkan benih-benih cinta di hatiku. I, inilah yang kutunggu-tunggu, kapan benih cinta ini kau taburkan di hatimu. I love you, Wati. Papa Dede. Hah? Alah. Apa putra baris? Om. Bang Dodi, kini awak bakawan dek ko. Lopeh tangguang.